Bağçamızda pek dülber, türlü-türlü çeçekler, bembeyaz ve masmavı, sarı ve gülgülü, gülgülü ve mor çeçek, sulamaq çoqça kerek. Bala bağçasına kirsem, daa dülber çeçekler. Saniye, Emilasan, Gülnara Osman, Emine ve Seydamet yaşasın birinlerle. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.